Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por convocarme para poder charlar con ustedes sobre un tema que está muy de moda, lamentablemente, y bueno, para festejar también nuestra semana, que es la Semana de la Fonoaudiología. Soy la fonoaudióloga Miriam Flores y hoy traigo un tema que tiene que ver con bruxismo en épocas de coronavirus. Bueno, vamos a pasar a la primera diapositiva. A ver. Ahí está. Bien, ¿qué es el bruxismo? El bruxismo es un hábito parafuncional caracterizado por apretamiento y rechinamiento de los dientes durante el sueño o durante la vigilia. Carlson en 1999 definió a la parafunción como una actividad de un sistema que no tiene propósitos funcionales, y apretamiento y rechinamiento como el acto de apretar y refregar los dientes unos con otros. O sea, esto sería bruxismo. Ahora, de todos modos, sea cual fuese, este puede realizarse durante el día y durante la noche. Y cada uno de ellos tiene que estar bien diagnosticado porque hay un tratamiento distinto para cada uno. Además, es considerado como una de las actividades parafuncionales más perjudiciales del sistema estomatognático, siendo también considerado un factor de riesgo para que aparezcan los trastornos temporomandibulares y en particular el dolor miofacial que caracteriza mucho a esta parafunción. Bueno, podríamos decir que en época de pandemia es la tormenta perfecta. ¿Para qué? Para que se vea dañada toda la salud fonoaudiológica y aparezcan desórdenes también desde lo odontológico, ¿no? Ya que algunas personas que han superado el coronavirus están experimentando estos problemas dentales, porque muchos pacientes han perdido algunas piezas dentales que ya tenían debilitadas anteriormente. Otros pacientes afirman que sus encías se han vuelto más sensibles, o incluso que los dientes se están como astillando o volviéndose grises. Sin duda, esta podría ser una de las tantas secuelas que puede llegar a dejar esta enfermedad, porque son muchos los estudios que evidencian una estrecha relación entre la salud bucal y el resto del organismo, ¿no? Pero en el caso del coronavirus estamos también ante una posible vinculación. De hecho, una de las principales vías de contagio sabemos bien que es la boca. Por lo tanto, mantenerla sana hoy resulta crucial. Y en relación a esto, les recordamos que cuidar nuestra salud bucal es una prioridad siempre, y vuelvo a repetir, especialmente ahora. Hay una nota que establece que el Consejo de Dentistas de España afirma que los pacientes que padecen coronavirus y no gozan de una correcta salud bucodental pueden llegar a tener un peor diagnóstico de la enfermedad. Para evitarlo, bueno, deben seguir unas pautas muy sencillas, conocidas por todos nosotros, que trabajamos en prevención. Visitas periódicas al dentista, al menos una vez al año, o siempre que se detecte cualquier anomalía. Seguir una dieta equilibrada, que evite alimentos altos en azúcar, evitar en la medida de lo posible el consumo de alcohol y tabaco, y también extremar la higiene bucal. Vamos a pasar a la siguiente diapositiva, a ver si me lo permite. Sí, vamos a ver las causas. Tenemos que son variadas. Por eso estos pacientes muchas veces pululan de consultorio en consultorio, porque no necesariamente llegan en primera instancia a fonoaudiología, y ya lo vamos a ver cuando hablemos de los síntomas. Entre las causas que tenemos más notorias es el estrés, problemas odontológicos, otorrinolaringológicos, reumatológicos, neurológicos, psiquiátricos, desórdenes del sueño, administración de drogas, que tiene que ver muchas veces con los tratamientos psiquiátricos, o las adicciones.
deglución disfuncional, respiración bucal, articulación cerrada, y todos los desórdenes posturales y desórdenes podálicos que son tratados por kinesiología. Vamos a pasar a la siguiente, y vamos a hablar un poquitito de lo que es el estrés, ¿sí? Estrés relacionado con el bruxismo. No cabe duda que de la pandemia por coronavirus ha traído consigo un aumento notorio de lo que es ansiedad y estrés, ¿sí? Y que se mantiene como puesto que, es que esta infección del coronavirus no termina de remitir. Se cree que el 90% de la población hoy está bruxando a consecuencia de la pandemia. Ahora, ¿qué pasa? Nosotros sabemos que el estrés forma parte de nuestra vida evolutiva, ¿sí? Y la respuesta al estrés ha sido una selección natural para hacer frente a amenazas que ponen en peligro nuestra supervivencia. Y a diferencia de nuestros antepasados, que suponía una clara ventaja, pero las cosas han cambiado. Vivimos en un mundo con altas demandas laborales, familiares, con un ritmo de vida que supone un desafío constante. Y a eso, hoy, hay que añadirle el momento excepcional que estamos viviendo como consecuencia del coronavirus, que es una situación que genera incertidumbre sobre el presente, el futuro, la salud, las relaciones en todos sus aspectos y la situación económica. Y también podríamos decir que al duro aislamiento social por el confinamiento se suma que la carga de trabajo ha aumentado. Y estamos hablando del teletrabajo, y con ello estamos hablando de todas las conciliaciones familiares, el apoyo escolar de los hijos, por supuesto sin olvidar que para muchos la pandemia ha supuesto una amenaza de sus proyectos vitales y una alteración también del estilo de vida. Si bien el ser humano dispone de mecanismos para hacerle frente, el impacto del estrés dependerá de la percepción individual. Es decir, que ante una misma situación de estrés, cada persona puede reaccionar de maneras muy distintas en función de múltiples factores: personalidad, apoyos sociales, experiencias previas, etc. Y como sea esta percepción, determina cuál será la respuesta neurobiológica al estrés. Si nos sometemos a un estrés muy intenso o repetido, o si sencillamente se percibe como impredecible o incontrolable, puede tener consecuencias importantes para nuestra salud. Y aquí, si hay una predisposición orgánica, se va a instalar el bruxismo. Cuando nosotros nos estresamos, nuestro organismo reacciona de la misma manera que si se tratara de un proceso infeccioso, es decir, movilizando a las células que combaten una infección, aunque no exista. Esto recibe el nombre de inflamación, y el estrés es capaz de provocar reacciones en nuestro organismo similares a las producidas por una infección, ¿sí? Y por supuesto, esto también incluye a nuestro cerebro, que también se ve dañado o también se ve perjudicado. No solamente vemos presencias de bruxismo, no me voy a detener, pero sabemos muy bien que el estrés puede ocasionar cualquier patología cardíaca, digestiva, inmunológica, ¿sí? Pero ahora estamos en el tema del bruxismo, que es lo que nos convoca. Pero como todo en la vida, hormonalmente necesitamos un equilibrio, y el cortisol, conocido como una de las hormonas del estrés, es necesario para regular numerosas funciones, pero cuando aumenta en forma sostenida su producción y se rompe su equilibrio, puede alterar numerosos genes que afectan al sistema inmune y a procesos tan importantes como a la neuroplasticidad, que para recordar esta terminología la podríamos definir
como la capacidad del cerebro para cambiar y adaptarse a nuevas experiencias. Bueno, gracias a ella somos capaces de adaptarnos y aprender de las nuevas situaciones, además de hacer frente a circunstancias adversas. Lo malo es que el estrés actúa reduciendo la neuroplasticidad y por tanto afecta a cómo nos enfrentemos a los problemas. Estos cambios del cerebro pueden ser responsables de, como decía, de la aparición de numerosos problemas, no solamente de bruxismo, sino también trastornos neuropsiquiátricos, un trastorno de estrés postraumático, ansiedad y sobre todo la depresión. La depresión, dicen los expertos, que será en los próximos años otra de las pandemias con las que tendremos que convivir. Se cree que será la enfermedad más diagnosticada en las próximas décadas. Y posiblemente 1 de cada 6 personas sufrirá al menos un episodio de depresión a lo largo de su vida. Bueno, por otro lado, pensemos cómo nos sentimos cuando tenemos una infección, ¿sí? Estamos más cansados, sin energía, sin ganas de hacer nada. Además, la exposición al estrés también modifica el comienzo y el curso de muchas de enfermedades neurodegenerativas, entre ellas, por ejemplo, la enfermedad del Alzheimer, y bueno, también el bruxismo. De todos modos, existen estrategias que podemos usar para reducir las consecuencias del estrés, y aquí también nosotros podemos ayudar. El ejercicio físico, una alimentación equilibrada, apoyos sociales y la meditación, ¿sí? Terapias. Estos son algunos de los ejemplos de estrategias que pueden llegar a reducir los efectos del estrés. También quisiera pasar a la próxima diapositiva y hablar un poquitito del teletrabajo, ¿sí? O del año número 2, porque ya el año pasado lo tuvimos que vivir. Bueno, ¿qué aprendimos y qué nos falta para tener un 2021 más productivo, pero con menos estrés? Lejos de las proyecciones que hacían al inicio de la pandemia, el home office o el teletrabajo es todavía una realidad en muchas empresas, en nuestra en materia también, y muchos dicen también que llegó para quedarse, ¿no? Algunos, la experiencia les ha enseñado cómo evitar quemarse, pero todavía subsisten algunos desafíos. Y el teletrabajo tiene muchísimas ventajas y un problema, que es el síndrome de burnout. De acuerdo con un estudio de mayo del 2020 que lo realizó la Universidad del Siglo XXI, el coronavirus en su aparición aumentó un 5% el burnout en todos los trabajadores argentinos. Además, se incrementaron los niveles de depresión y ansiedad. Y al 48% siempre o casi siempre le resultaba difícil relajarse luego de una jornada laboral. Al 36% cada vez le costaba más comenzar a trabajar. Al 38% se encontraba tan cansado que no podían dedicarse a otras actividades o otras cosas después de finalizada la jornada de teletrabajo. ¿Cuál es la clave? Que eso también podríamos ayudar a nosotros, a nuestros pacientes. Reorganizarse y cortar a tiempo. Ahí está el tema. Claro que, por supuesto, no todos los trabajos son iguales. De acuerdo a un estudio del CIPEC, el 28% de todos los trabajos en Argentina tienen el potencial de realizarse desde el hogar. Y nosotros también lo vemos desde algunas áreas de nuestra profesión que también podemos hacerlo. Y generalmente son los de mayor ingreso y más formación. Por ejemplo,
Enseñanza, 71%. Actividades financieras y seguros, 61%. Profesionales, científicos y técnicos, 60%. E información y comunicación, 58%. Hay un informe de una consultora, Universal, sobre pandemia y nuevos usos del espacio privado, que indica que hubo un cruce de tareas en el espacio del hogar entre quienes pudieron vincular su trabajo y la educación de sus hijos. Entonces aquí habría que ver u organizar la gestión de los horarios de trabajo, educación, ejercicio y limpieza del hogar. Dice el informe que implicó una reorganización de los tiempos familiares o de las familias y negociaciones constantes. Esto hizo, por supuesto, que las personas privilegiaran la búsqueda de espacios de privacidad, considerando la necesidad de aislar el sonido sin perder la conectividad. Y también tenemos una ley de teletrabajo que se promulgó el 14 de agosto, con el condicionante de esperar 90 días desde el fin del ASPO. Esto fue el 14 de agosto del año pasado. Pasado ese tiempo, y con la reglamentación del Ministerio de Trabajo, este 20 de enero tenemos, o mejor dicho, del 20 de enero, tenemos una ley que regula los aspectos más importantes de este modelo, ¿sí? Que entró en vigencia el 1 de abril. Ahora, entre los testimonios más generalizados durante el trabajo en aislamiento, se lee un informe de una consultora llamada Grow, en donde aparecieron la incapacidad de cortar y la realización de tareas y respuestas a mail hasta cualquier hora. Esto también hace que el bruxismo empeore. El horario laboral parecería como haberse extendido o haber desaparecido. Pero la ley es muy clara, ¿sí? Y el mismo garantiza el derecho a desconexión y a tener el mismo tiempo de trabajo que si fuese presencial. Esta ley organiza, y creo que también es una herramienta más que tenemos para ofrecerles a nuestros pacientes, como para sentirse seguros y tranquilos, ¿sí? Y poder bajar un poco el nivel de presión. Hay una, mejor dicho, la peor costumbre que nos queda desde lo fonoaudiológico para todo esto, si podemos observar cada una de estas imágenes, es la postura. Porque esta postura lleva también al bruxismo o a empeorar todos los síntomas que produce. Y también llevan al bruxismo no poner límites a los horarios y a las responsabilidades laborales. Y la oportunidad es que hemos mejorado nuestros conocimientos de oficina para ser teletrabajadores, y esta es una herramienta para el trabajo del futuro. Además, aprendimos que es posible trabajar de otra forma. Hay otra dinámica de reuniones, por supuesto, resultados y trabajos con el equipo, también en forma individual, como lo hacemos nosotras, ¿no? Y hay personas que se sienten más cómodas y que son más productivas con el trabajo online. Además, el 2020 fue un año para apreciar los espacios de casa y para aprender a convivir en casa. Y a poner límites, como por ejemplo, bueno, apagamos el teléfono a la hora de cenar con nuestros hijos, ¿no? Por lo tanto, en resumen, para bajar este burnout, es importante la reorganización de los tiempos y de los espacios. Vamos a la siguiente diapositiva, en donde también tenemos que ver que observar y enseñarles las nuevas posturas, ¿sí? O mejor dicho, posturas que siempre tuvieron que estar.
Tener presente cuello, hombros y codos, fundamentalmente. El cuello tiene que mantener la mirada siempre hacia el frente, evitando doblarlo. La parte superior de la pantalla debe quedar a la altura de la línea horizontal de la visión, ¿sí? Los hombros tienen que estar relajados, los codos tenemos que dejarlos apoyados y pegados al cuerpo, manteniendo un ángulo entre los 90 y 100 grados. Bueno, vamos a pasar a la siguiente diapositiva y vamos a hablar de los problemas odontológicos, ¿sí? Tenemos la abrasión, la recesión gingival y el desgaste dental. Como podemos ver en la abrasión, acá en estas fotos, vemos que es el desgaste mecánico o la pérdida progresiva de la superficie de un diente debido a acciones distintas a las caries o al trauma dental, producido por el bruxismo, por supuesto. Es decir, que es una forma de daño dental causado por las fuerzas aplicadas a los dientes. También tenemos una recesión gingival o de las encías, ¿sí? Que llamamos recesión gingival o de encías a aquella situación en donde el margen de la encía se aleja de la corona del diente. Y después está también el desgaste dental. Y con desgaste nos referimos en realidad a la pérdida de la estructura del diente. El desgaste comienza con la pérdida del esmalte duro y traslúcido que forma la cubierta externa de los dientes y puede, en casos más graves, propagarse hacia la estructura dental más blanda conocida como dentina. Pasamos a la siguiente diapositiva y vamos a hablar de esta rutina de higiene para cuidar la salud. Aquí lo fundamental es cuidar la higiene de los cepillos. Es decir, que hay que extremar la limpieza de las manos antes y después de tocar el cepillo, utilizar una pasta de dientes con flúor, enjuagar bien el cepillo, desinfectar la cabeza con algún enjuague antiséptico, secarlos bien y almacenarlos en forma independiente, ¿sí? Bueno, también vamos a encontrar problemas otorrinolaringológicos. Otorrinolaringología afirma que se tiende a creer que cuando se padece de un dolor de oído, la causa es una infección, pero no siempre es así, ya que la razón más común de un dolor de oído puede deberse a otras causas, que comienzan justamente en la mandíbula, ¿sí? Cuando no está relacionada con las estructuras del oído, este dolor se conoce como otalgia. Y entre las estructuras que pueden provocar este dolor de oído se encuentran los dientes, ¿sí? Por eso allí tenemos también el bruxismo, ¿sí? La ATM, el cuello, la faringe, dolor de faringe y los nervios craneales. A este dolor también se lo conoce como dolor irradiado, ya que se percibe en un lugar distinto al origen. Y los profesionales que deben actuar aquí son los odontólogos especializados en ATM, que hace la correspondiente derivación generalmente el otorrino, que también el otorrino deriva a fonoaudiología, también dependiendo de cómo está la columna o su postura, a los kinesiólogos u osteópatas. Y también podemos ver que como está la ATM muy cerquita del conducto auditivo, podemos encontrarnos en presencia de acúfenos. Hay que tratar de evitar de no llegar a esta instancia porque muchas veces cuesta remitirlos, ¿no? Vamos a pasar a la siguiente diapositiva y vamos a hablar de los problemas reumatológicos. Lo más común que tenemos es la fibromialgia, en donde el paciente puede hacer rechinar los dientes y este rechinar puede desgastar el esmalte de los dientes, causar más caries e incluso romperlos y provocar un dolor tremendo, ¿sí? También tenemos que, como dijimos,
están afectados los problemas de espasticidad a nivel neurológico, y también, pasamos a la próxima diapositiva, desórdenes del sueño. Acá podemos ver, como las fotos lo indican, la respiración bucal nocturna, que se da por lo general el rechinamiento de los dientes, ¿sí? Vamos a pasar al siguiente, en donde vemos la deglución disfuncional. Y vemos acá que en líneas generales el paciente con bruxismo presenta una masticación anterior. Esto tenemos que corregirlo, ¿sí? ¿Por qué? Porque en realidad la masticación posterior o maceterina es la que va a favorecer la relajación del dolor que puede producir el bruxismo. Sabemos muy bien que en la etapa aguda van a tener que comer alimentos blandos, ¿sí? Pero la masticación posterior haría que la biomecánica muscular de todo el proceso masticatorio produjera reducción y relajación de los músculos que intervienen. Voy a pasar a la siguiente diapositiva y vamos a hablar de los síntomas. El síntoma fundamental que presenta es el dolor, ¿sí? Puede haber un dolor mandibular, puede haber un dolor de dientes, puede haber dolor de cabeza, y que justamente muchas veces estos pacientes están mal diagnosticados y llegan con un diagnóstico de neuralgia del trigémino y que no lo es. Dolor de cuello, por eso muchas veces pensando que hay un problema en la cervical acuden a traumatología y tampoco no lo es, ¿sí? Sino que todo esto son problemas mandibulares, y que en muchos casos son disfunciones temporomandibulares, no solamente el bruxismo. Vamos a pasar a la siguiente diapositiva. También lo que vemos es que pueden presentar como síntomas por el desgaste de las piezas dentarias sensibilidad al frío, al calor y a los alimentos dulces. Y por el tremendo dolor que tienen en la etapa aguda, el insomnio, que no los deja descansar. Bien, como habíamos dicho, también hay consecuencias a largo plazo. El crujido mandibular, que es el ruido que se puede escuchar a veces a simple vista, que se lo escucha al paciente y nosotros con el estetoscopio. El desgaste oclusal, que es el desgaste dental, y la abrasión dentaria. También puede haber fracturas en los dientes, fisuras y, por supuesto, maloclusiones, ¿sí? Aquí también interviene todo lo que es ortodoncia u ortopedia, dependiendo de la edad y de la situación del paciente. Bien, vamos en sí a nosotros, nuestro rol. ¿Qué hace el fonoaudiólogo? Reducir el dolor, si lo hay. Realizar una adecuación miofuncional facial con maniobras pasivas y activas, reprogramar las funciones del sistema estomatognático y realizar las derivaciones correspondientes que hagan falta, ¿sí? Ahora, acá en este gráfico, yo lo que hice fue ver las fases del tratamiento, las etapas del tratamiento. Un tratamiento fonoaudiológico en bruxismo tiene una anamnesis y una evaluación. De eso vamos a sacar un plan de tratamiento, ¿sí? Que va a constar de realizar, por un lado, mioterapia a través de maniobras pasivas. ¿Para qué? Para mitigar el dolor. Y con eso que vamos a lograr modificaciones musculares, en donde el paciente va a relajar su rostro y va a tener una definición distinta en su cara. Por otro lado, tenemos la terapia miofuncional, en donde vamos a evaluar todas las funciones del sistema estomatognático y reprogramar aquellas que hagan falta, ¿sí? ¿Qué vamos a lograr con esto? Armonización facial. Es decir, que tenemos dos instancias: modificar la masa muscular, relajándola para que se defina de una manera diferente, y armonizarla a través de la reprogramación de nuestras funciones. O sea, que no es poca cosa.
Eh, y desde la odontología, lo que hace el odontólogo es prevenir el daño dental permanente, disminuir la afección dental por medio de una placa, que es un dispositivo transparente que se coloca en la boca, generalmente en las arcadas superiores, y está fabricado con un material duro y rígido que impide que haya apretamiento dentario. Y también ahora muchos odontólogos lo usan al método Titan, que colocan electrodos en macetero y temporal, y que no solamente esos electrodos nos ayudan a nosotros en el tratamiento porque relajan, sino que también equilibran los cóndilos y hacen los ajustes pertinentes en las placas. Hay muchos avances, por supuesto, y también que desde la odontología, desde las diferentes especialidades, hay que corregir las maloclusiones y el cirujano maxilofacial ayuda con la colocación de Botox ¿para qué? Para también mitigar los dolores demasiado agudos, ¿sí? Bueno, esto es todo. Espero que les haya eh, servido mi aporte. Quiero desearles un feliz día y una linda semana de la fonoaudiología para todos. Un beso enorme y hasta cualquier momento.